Зыгуэрым муслъымэн е зыгуэрым джаур, е зыгуэрым фасикъ, е зыгуэрым мубтэдиӏ, бидӏэ ещӏэ жыпӏэу, ауэдэ цӏэ гуэр фӏэпщыным теухуауэ ахьлу суннэ уэл джэмаӏэр и кум итщ, и кум зэритым етыр лъэщ дыдэра. Ирагъэлей цӏыхум гуэныхьышхуэ къихьауэ щытмэ, занщӏэу джаурщ жаӏэу а цӏэр фӏащ. Ауэдэу ягъэдалэкъым, мыдрейхэм хуэдэу сыт ищӏыс ищӏу щытми, муслъымэныцӏэ зэрихьэ къудейм аращ, жаӏэу ауэдэу щыткъым, атӏэ и кум дэту. Ар аращ, ауэ а сыт щыгъуи жытӏэр иджыри зэ жытӏэнкӏэ хъуну, а цӏэ фӏэщыным теухуауэ бейнэр ахьлу суннэ уэл джэмаӏэм щыщу щытми, теорие зы узэрыджа, узэджа. Ауэ ар а зэбгъэщӏар зэхэпхар зы цӏыху, цӏыху гуэрым хэубыдыкӏауэ тебухуэу мис мыбы къелэжь а цӏэр жыпӏэу, ар жыпӏэныр ар нэгъуэщӏ, ар шынагъуэ егъэлеяуэ. Псом хуэмыдэу щӏэныгъэ нэгъэса цӏыхум щыбгъэдэмылъым и дей, а цӏэхэм егъэлеяуэ хуэсакъын хуей. Нэхъыбэ дыдэу муслъымэн ӏуммэтыр зэмыдэӏуэж, зэгурымыӏуэж зыщӏыр, зэбгъэдэзыхур, зэкӏэщӏэзыхур а ӏуэхугъуэра, мис а цӏэ фӏэщыныра, мыр мыпхуэдэщ, модрейр мыпхуэдэщ, мыр мыбы щыщщ, мыр мыбы щыщщ, мыр мыбы хеубыдэ, мыр абы хиубыдэ жыпӏэу, мис апхуэдэу зэхэдзыныра муслъымэныр нэхъыбэ дыдэу зэкӏэщӏэзыхури, абы нэхъ жагъуэ Алыхьым илъагъуу щыӏэ къыщӏэкӏын, абы егъэлеяуэ дыхуэсакъыну дэтхэнэ зыри икӏи мис а цӏэ фӏэщыным теухуауэ.